Dokmoka LAMPS along secretary arpu klembangphu Sonsing Kro pini niphai 19 arni ni 6 chokdet aphi anta ahem cheleledet pen ajok apiso aso atum manghuphrong. Howraghat Police Station keparlo Arlong Ati Habe Kro arong amekar Sonsing Kro kedamtang Vosik niphai 13 arni pen hem pen barjui pen pini anta ni 6 chok-et aphi anta ahem nangcheleledet. Sonsing Kro ke alangli ke Dokmoka LAMPS along a secretary arpusi klembom abangphulo. Lasi pini arni anta ketheklongledet ajok achor Malaya Rongpipi lapen asopi Klarjilin Kropi ningkan 3 lo. Lasi apiso aso atum mekri meklang pensi manghuphronglo. Lasi komatne abangphu bangphi atum theklong pulote 6002963329 a phone number along birta nangpachini ikvek tha pusi Sonsing Kro ahem asor Malaya Rongpipi ahin pen choningri pon. Phuloni pen Arun Ingti Kathar report, Inglongkiri Abirta. Neli men ke lake Malaya Rongpipi, neli rong ke dak Narlong Ati Adorso, lapen neli hem asor 13 pen pini an 17 anlo, non anta thangnat akhobor tame nelitum chelongle, lapen nelitum manghuphrong asonlo, niduk le alangliphan theklong abang aling tame nelitum aphan than iktha, lapen neli number along nang contact iktha. Lapen te alang nangli hem asor amen ke kopuson ne? Neli hem asor amen lake Sonsing Kro. Alangli nangli kedam ho nanglitum aphan pini nangthan pon ason do ma? Baji lamthe. Thangnat ta nangthan tekang ke. Te la niphli vangvedet aputhak nanglitum pini thana along pini isi report kipidam ason nanglitum dolo ma? Oh, dolo, dak Howraghat Outpost Police Station si nelitum pidamlo. Tangte nangli hem asor pini voreng varsai klem-ik bom ason do ma? Oh, dak LAMPS along secretary iklo, alangli ke. Tangte nangli chechinidun ma konatsi kedamlo? Chechinidun ik-e. Lapen te nanglitum la phone rihing pen chelong ma chelong? Nanglitum la phone pen chingki long ahut pini nangliphan nangchethan ason do ma? Thangnat ta nangchethan kang ik-e. Long pusitame nelitum aphan nangpachini dap tangtha, lapen neli sopi thu ke apo aphan ke chereloklo, kaike mata cherukonglo, nelitum patok sitame patok thekthedetlo. Lasi nelitum hem isi sitame sungpiklo, lasi niduk le alangliphan konane kedo ke theklonglok pulote nelitum aphan prapjin pen nangpachini iktha. Te pini nanglitum hem isi angbong banghini angbong pini kechetorko mate kechebohong ason dopon ma? Ave, labang ke. Ante la osomar abang ningkan ko-an bak dopo? Ningkan 2 lo. Ningkan.